Au olgu isale, pojale ja pühavaimule. Nii nagu oli alguses, nii on nüüd, ikka ja igavesti. Aamen. Tere hommikust meile kõigile sel neljandal paastoaja pühapäeva hommikul siia Nõmme palvelasse. Tere tulemast koguduse liikmed, tere tulemast külalised ja meil on hea meel tervitada ka külalised, kes sel pühapäeva hommikul ülistavad ja tänavad Jumalat ja juhivad meid selles osas meie naaberkogudusest, Eelimi kogudusest Tallinnas. Ja olgu Jumala rahu ja rõõm meie keskel. Eile, kui mu tütar Kadri pidas oma vaikset hommiku palusaega, siis ta südames oli suur rõõm. Ta ütles, vaata isa, et kui toredad olid need sõnad, mida pastor Taavo luges Kolosslaste kirjast, kui oli üldkogu koosolek. Ja ta luges need sõnad mulle ette ja ma mõtlesin selle peale, et huvitav, et mis need sõnad tähendavad mulle. Ja ma mäletan, et ma olen neid sõnu lugenud ja need sõnud olid kuidagi kinnistunud mu südamesse, kui ma lugesin neid oma venna Henri plaadikaane pealt. Ja ma tahaksin neid sõna ka praegu teiega jagada. Need tulevad Pauluse kirjast Kolosslastele esimesest peatükist alates 15. salmist. Ja olgu see nagu meie usutunnistust täna hommikul sel paastu ajal. Tema on nähtamatu Jumala kuju kogu loodu esmasündinu, sest tema läbi on loodud kõik, mis on taevais ja maa peal, mis on nähtav ja nähtamatu. Olgu troonid või ülemused, olgu valitsused või meelevallad, kõik on loodud tema läbi ja tema poole. Tema ise on enne kõike ja kõik püsib koos temas ja ta on oma ihu koguduse pea. Tema on algus esmasündinu surnuist, et ta kõiges saaks esimeseks, sest Jumalal on olnud hea meel lasta kogu täiusel temas elada ja lepitada tema läbi enesega kõik, nii hästi maapealsed kui taevalised, tehes rahu tema risti vere läbi. Aamen. Ja nüüd me ühendame oma südamet ja tõstame oma hinged Issanda poole ja laulame talle kiituseks ja palume oma sõpru siia meie ette, et seda osa juhatada. Aitäh! Tere hommikust! Meil on hea meel teid tervitada ja Jumala õnnistusi teile soovida Tallinna Eelime Nelipüha koguduse pere poolt ja eriti tervitada teid meie pastori Oljus ja Mariana poolt, sest nagu me teame, siis Mariana on siin koguduses saanud päästetud ja nad tunnevad ka erilist nagu sellist südamesoojust selle koguduse vastu, et olge tervitatud. Aga nüüd me võime kõik koos tänada ja kiita Issandat ühes lauluga. Me oleme valinud mõned laulud, nüüd on sellised vanemad laulud küll, aga teada tuntud laulud, et nendega koos kiita Issandat ja ühendada oma südamed Issanda ees, sest tema on meie kiirtust väärt. Ja Rooma kirja 8. peatükk 11. salm ütleb, kui nüüd teis elab selle vaim, kes Jeesuse surnust üles äratas, siis see, kes Kristuse surnust üles äratas, teeb ka teie surelikud ihud elavaks oma vaimu läbi, kes teis elab. Olgu täna hommikul ka üks aeg, kus Issanda vaim saab meie surelikud ihud teha elavaks oma vaimu läbi. Kuidas teil on kombeks tõusta või istudes või? Aga täna Issandat. Nii, kuidas keegi jaksab, amen.
kutsume rahvast, me kutsume rahvast, tule ja kummarda Issanda ees. Me kutsume rahvast, me kutsume rahvast, tule ja kummarda Issanda ees. Püha on Issand, püha on me Jumal, püha on Issand, püha on me Jumal. Veel kord me kutsume rahvast. Me kutsume rahvast. Me kutsume rahvast, tule ja kummarda Issanda ees. Me kutsume rahvast, me kutsume rahvast, tule ja kummarda Issanda ees. Teenida ühte ja ainsat tõelist Jumalat, kes on püha ülendatud kõrgeks üle iga valitsuse ja meelevalla ja iga üle vahe. Ja tõesti, Issand, me täname ja kiidame ja austame sind, sest sina oled suur ja sinu eldus kestab igavesti. Ka tänasel hommikul Jeesuse nimi on suur, kõigist vägeva.
suun. Sinu nimi mu suun ja südames rõõm. Laulan kiitust nüüd Jumalal, kes sa kõigist vägeva. Jeesus, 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 kes sa kõigist vägeva. Kõigis vägevam sinu nimi mu suur. Sinu nimi mu suur ja südames rõõm. Laulan kiitust nüüd Jumala, kes sa kõigist vägevam. Kes sa kõigist vägevam. Halleluja, Issand on kõigist vägevam. Võib tunduda võibolla nagu selline lapsik laul või niimoodi. Aga ma usun, et see on nii lihtne sõnum, et igaüks võib oma usu panna sellesse, et Issand on tõesti kõigist vägevam. Üks kõik, mis on sinu olukord või situatsioon sinu ees, mis see rõhub, mis tahab tekitada muret, aga Issand on suurem. Issand on suurem ja sa võid panna selle tema jalgade ette, sest tema tahab meid aidata. Igat üksikud aidata ka täna hommikul. Halleluja, Isa. Isa, kes taevas sind ma ülistan ja tõstan sinu poole oma käe. Sinu kuningriik võib saavuda meie keskele, kui su rahvas sind teenib, kiites sind ülistatud. Ülistatud olgu, au Issand, kes oli ja kes on ja kes tuleb. Ülistatud olgu, au Issand, kes ikka ja tõstan sinu poole oma käel. Sinu kuningriik võib saavuda meie keskele, kui su rahvas sind teenib kiitesi.
Õnnistatud pühapäeva kõigile ja mina nüüd loen sellest, milline on meie auissand. Hea on tänada issandat ja mängida sinu nimele kõige kõrgem. Hommikul kuulutada sinu heldust ja öösel suustavust. Kümnekeelsel pillil ja naablil kandlil mängides, sest sina, issand, oled mind rõõmsaks teinud oma tegudega. Ma hõiskan sinu kätetööde pärast. Kui suured on sinu teod, issand, väga sügavad on su mõtted. Sõge inimene ei tunne seda ja alp ei saa sellest aru. Kui õelad lokkavad nagu rohi ja kõik ülekohtu tegijad õitsevad, siis on see neile hävituseks igavesti. Aga sina, issand, oled kõrge igavesti. Sest vaata, su vaenlased, issand, sest vaata, su vaenlased saavad hukka, kõik ülekohtu tegijad pillutakse laiali. Aga minu sarve sa oled ülendanud nagu metsäärjal, ma olen võitud värske õliga. Mu silm vaatab alla mu vihameeste peale, mu kõrvad kuulevad rõõmuga kurjade käekäigust, kes mu vastu tõusevad. Õige lokkab nagu palmipuu. Ta kasvab kõrgeks nagu seedri puu Liibanonil. Kes issanda kotta on istutatud, need lokkavad meie Jumala õuedes. Veel vana seas nad kannavad vilja, on tüsedad ja haljad, kuulutama, et issand on siiras, et minu kaljus ei ole ülekohut. Ma loen Johannese 12, 20 kuni 26. Pealkiri on kreeklased tahavad näha Jeesust. Aga nende seas, kes oli pühadeks üles tulnud Jumalat kummardama, olid mõned kreeklased. Nad tulid Filippuse juurde, kes oli pärit Galilea Betsaidast, ja palusid teda, isand, me tahame Jeesust näha. Filippus tuli ja ütles seda Andreasele. Andreas ja Filippus tulid ja ütlesid seda Jeesusele. Aga Jeesus ütles neile, tund on tulnud, et inimese poeg kirgastataks. Tõesti, tõesti, ma ütlen teile, kui nisu iva ei lange maasse ega sure, siis see jääb üksi. Aga kui see sureb, siis see kannab palju vilja. Kes oma elu armastab, see kaotab selle. Ja kes oma elu vihkab selles maailmas, see hoiab selle igavesti alles. Aamen. Aitäh piibilugejatele ja kiitus Jumalale selle sõnumis, mida ta on meile jätnud. Ja nüüd me tuleme selle osa juurde minu lugu. See on siis kahes osas üks tunnistus ja muusika. Ja täna hommikul jagab oma tunnistust meiga Suune. Ja kes ei ole oma mobiiltelefoni välja lülitanud, palun tehke seda praegu või küsiga naabri käest abi. Tere, armas kogudus, et kui Heili palus mõelda sellele laulule, mis on väga puudutanud, siis ma mõtlesin ja tuli esile see laul, millega mina olen kõige rohkem seotud.
Et see on laul. Merle tegi ettepaneku, et me võiks kirjutada, kui Anne ja Aina õnnistati meie kogudusse, et kirjutame ühe laulu. Et Merle arvas, et laulu kirjutamine on väga lihtne, et paned käed klaveri peale ja tuleb. Ja võtad pliiatsi kätte ja sõnad tulevad, aga noh, minul ei tulnud ta nii lihtsalt võib-olla need sõnad. Ja ma tahtsin, et selles laulus oleks nagu lootus, et Anne ja Aina elud on üsna valulikud olnud ja palju vaeva on olnud ja tegelikult samamoodi on ka minu elus olnud, et kui ma olin 21-aastane, siis mu ema suri ja ta oli mulle väga lähedane, ma sain temalt jõudu. Ja siis ma tundsin, et ma ei suuda isegi oma sõpru enam armastada. Ja lühikese aja pärast jäin ma ka haigeks ja mu perekond purunes, et siis oli kogu mu elu kildudeks purunenud. Aga samal hetkel ma leidsin Jumala ja siis selles ahastuses rippusin tema küljes ja õppisin teda tundma ja kindlasti oli kohti, kus oli tahtmist loobuda ja käega lüüa, aga kuidagi ikkagi jäin tema juurde. Ja mu suur igatsus ja võitlus on olnud tõusta kurbusest välja ja suuta jälle armastada. Ja sellest räägibki see laul. Aga ma tahaks veel lühidalt jagada seda, et kuidas see laul siis tegelikult sündis, et see oli 4 aastat tagasi, 2010 aasta suvel, kui meil Merlel see mõte tuli ja siis palvetasime palju selle laulu sünni pärast ja mul oli hästi raske aeg sellel suvel, et palju sisemisi võitlusi oli ja ma olin nagu hästi ära vaevatud. Ja tundus, et kuskilt ei tule midagi ilusat. Aga siis suve viimasel päeval ma sain tädiga minna Kadriorgu Vilde maja muuseumis oli Margus Vaheri kontsert. Ja see oli midagi väga ilusat nende nükkaste raskete päevade peale või midagi hella ja kaunist ja ehedat. Ja selline eriline puudutus ja siis me läksime koos linna ja ma tulin jala Mustamäele. Ja siis kui ma jala hakkasin Mustamäele minema, et siis tuligi see laul sündis niimoodi, et ma pidin tee peal otsima kotist mingi suvalise paperi, et paar rida üles kirjutada ja siis läksin edasi ja siis tulid järgmised read. Ja siis, kui ma kodu lähedale jõudsin, et siis tulid päris viimased read. Ja siis oli nagu kuu tuli pilvede vahelt välja või mingi, nagu kogesin mingit jumaliku puudutust või nagu Jumal oleks naeratanud selle peale. Ja siis veel päris öösel tulid see viimane lõpuosa sellest laulust, saatsin Merlele veel tagant järgi. Ja peale seda, kui see laul sündis, siis mu süda oli nagu avatud või midagi oli nagu avardunud mu sees, et paar nädalat oli siuke väga eriline tunne, et ma olin mõelnud, et mu süda on nii murdunud ja katki, et ma ei suuda midagi luua, aga see laul nagu äratas ellu. Ja ma tahtsin veel jagada seda, et kuskilt ma olen kuulnud, et on räägitud, et taevas on, laulud on niimoodi riiulites, rullides. Ja kui keegi palvetab ja palub laulu, siis inglid võtavad sealt riiulist ja annavad laule. Et ma tahtsin panna teile südamele, et meil on nii palju armsaid muusikud ja tublisid muusikud, andekud muusikud, et paluge neid laule, et siis teile antakse. Ja ma lõpetan esimese Peetruse 22 on öeldud, et
armastagem raugematult üksteist puhtast südamest. Ehk nagu Anna Haava on öelnud, kuni armastad, seni elad. Tahad elada, armasta. Aitäh. Merle, palun.
suur tänu Merle ja Suune selle tunnistuse eest ja tõepoolest võime tunnistada, et Jumala töö meie sees on salajane. Selle peas see on väga isiklik, aga see on väga suur ja võimas. Ja kes ei või sellest veel tunnistada, tal on veel võimalus seda teha ja kogeda seda oma südames, kui sa koged Kristuse tähendust, tema suuremine ristil. Ja nüüd me saadame lapsed õnnistusega pühapäevakooli ja pärast seda meil on võimalust kokku panna meie kaasas toodud ohver. Issa, me täname sind laste eest, me täname sind nende laste eest, kes on täna meie keskel, kes kohe-kohe lähevad oma klassidesse, oma rühmadesse ja me palume sinu õnnistust neile, iga ühele. Sest juba lapses saadik on vaja õppida sinu kuningriigist, saada sinult kutse, saada päästetud ja käia sinu jälgedes. Ja me palume, et iga laps võiks täna osa saada sellest, et midagi võiks olla külvatud tema südamesse. Issand, õnnista ja hoia neid. Õnnista ja hoia ka õpetajad, kes juhivad nende mõtted, et need mõtted võiks saada suureks ja kasvada ka päriselt tegudeks. Tänu sulle, Issand, et sa hoiad omasid ja hoiad neid lapsi. Kiidetud olgu sinu nimi. Aamen. Ja nüüd meil on võimalus kokku panna oma kaasa toodud ohver. Teeme seda peatselt ja laulame samal ajal laul 13 üldlaulikust. See on pisut võõras laul, aga kuna ma olen ise muusik ja ma alati vaatan neid viise, siis see viis kuidagi läks mulle väga südamesse ja ma siis jään siia eestlauljana, et meid ühiselt juhtida. Jumalalte, Jumalalle, laulab kiitus koguma. Loodus, austus kuulub sulle, kuningate kuningas. Taeva väed on laulmas üha, pyha, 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 maa ja igaviku isa, iga keel sind ylistab. Risti rahva südametes on su valitseja troon, profeti ja märtri peas on sinu pandud elukroon. Siin kolmainust kirkust valgust, maa ja taeva elu algust. Kiidame sind vägevisa, kiidame sind, Isan, su. Kristus meie rahu andis, kuta elas maailmas. Kõiki kormaid meest kandis, sündis suuri armastas. Suures ristil meie pärast loobus taeva austus äärast. Au ja kiitus sulle, Isa, igavese elu eest. Issand, ootan sinu riiki, olgu kannatlik mu meel, sinu tahe mulle
olen nytki, röim ja valkuus elutel. Kasvab usku järgi taeva, äänet mulle lahti taevas. Sinu armastus, mu isa, kaitsku õl ja päeval mind. Me kohe jõuame ka teadete juurde, aga sel nädalal oma sünnipäeva tähistas 25. märtsil Mare Elson, kellel oli ka juubel ja kogudustest tähistab oma aastapäeva Kunda kogudus. Ja me palume nüüd õnnistust selle kokkupandud ohvrile kui ka sünnipäevalapsele ja kogudusele. Tänu sulle, Issand, et sina oled võimaldanud meil panna osa sellest, mida me oleme teeninud. Seda pisku sinu riigi heaks. Õnnista seda ja paljunda seda. Ja me täname sind, et meie maa ja rahvas on õnnistatud igas mõttes. Me oleme hoitud. Aga õnnista ka veel jätkuvad meid, kes me tahame sinu kuningriigi tööd teha siin paigas, selles koguduses. Ja õnnista see osa, see rahaline anne, et see võiks saavutada oma eesmärgi. Õnnista ka Maret, kellel on olnud sünnipäev ja juubel see nädal. Sa tead, tema teerada selles elus. Õnnista ja hoia teda ja ole talle lähedal. Ja õnnista ka Kunda kogudust Ida-Virumaal ja seda tööd, mida tema teeb selle rahva keskel. Õnnista ja hoiame, palume. Aamen. Ja teadete osas nii palju, et kolmapäeva hommikul on nagu ikka kell 11 võimalus siia koguneda palvekoosolekuks ja õhtul jätkatakse palvekoosoleku osaduse sarja Otsige minu palet. See on siis koosneb 7 erinevast kolmapäeva õhtust ja selle kolmapäeva õhtu külaline on Tõnis Roosimaa. Nii et tulge ja saage osa sellest. Ja järgmisel pühapäeval on siis kuu esimene pühapäev, siis jutlustab meil pastor Taavo Lige ja seejärel on ka Issanda surma mälestamine ja kuna selle paastu ajal on ainus võimalus sellest osa saada, siis tehke kõik endast oleva, et te ei jääks sellest eemal. Ja nüüd kutsun Miklit, ole hea ja too meile oma sõna. Tervist! Ma tahaks teile jagada ühte lugu, et see lugu on kirjeldatud iga evangeeliumi pigem lõpu osas. Et mina pigem baseerun siis Johannese 20:11-17. Et ma usun, et kõik teate seda lugu, et kuidas Jeesus surnust üles äratati. Ja et esimene inimene, kellega ta kohtus, oli siis Maarja Magdalena. Ja et kuigi Jeesus oli alles just surnust üles ärganud, ütles Maarja Magdalenale esimese asjana, et ära puuduta mind, ühe esimese asjana. Et teistest selgetes on kõeldud, et ära hoia mind või ära haara mind, aga eesti keeles on ära puuduta mind. Et miks Jeesus võis midagi sellist öelda? Et kui me nüüd natukene sellist tausta vaatame ja põhimõtteliselt tuletame meelde Maarja Magdalena lugu, siis temas oli 7 teemonit, millet siis kõik Jeesus temast välja ajas. Ja me mõistame, miks Maarja Magdalena nii väga armastab Jeesust, et Jeesus oli muutnud tema elu täielikult. Et Maarja Magdalena võlgnes kõik Jeesusele, mis tal oli. Et see, kes on palju andeks saanud, see ka palju armastab. Ta oli hästi palju aega koos veetnud Jeesusega, oma jüngritega. Ja ta nägi oma suurt õpetajat hukatuna, ta nägi Jeesust haudamaetuna. Kui me paneme ennast tema olukorda, siis oma suures leinas ja armastuses tema oli esimene, kes oli seal haual,
Jeesuse haual. Ja ta oli viimane, kes seal taualt ära läks, kui jüngrid leidsid, et see haud on tühi, kedagi seal haual ei ole. Ta ei oma armastus ja ahastuses sinna haua kõrvale nutma. Ja ta nägi seal ühte meest, kes ta arvas, et on aednik. Ja neil oli paar sellest lauset, mis nad vahetasid. Ja siis äkki ta avas, wow, et see on tegelikult Jeesus. Ta ei saa sest aru. Ja Jeesus elab, Jeesus on tagasi. See oli Maarja Magdalena esimene mõte kindlasti, et kogu see õpetaja, kes kadunud oli, ta on tagasi. Et siis pole nagu ime, et kui ta tahtis minna Jeesust kallistada, eriti arvestades meie seda eelmise pühapäeva tunnistust. Et see on kuidagi loomulik, aga Jeesus, kes meie jaoks on armastus ja kehastus, ütleb Maarjale, et ära puuduta mind, ära kallista mind. Et kuidagi kummaline. Et Maarja Magdalena selles mõttes, kui ta nägi Jeesust tagasi, et siis ta eeldas, et nüüd kui Jeesus on tagasi, siis muutuvad kõik asjad endiseks. Et kõik need ajad, kui nad olid koos jüngritega osaduses, sõid ja reisisid, naersid, arutasid Jumala riigi asjad üle, kõik need toreda ajad on tagasi. Aga Jeesus ei olnud tagasi selleks, et muuta kõike endiseks. Ta ei olnud selleks, asjad ja olukorrad olid muutunud. Ja ma usun, et iga ühe inimese elus on sellised lugusid, nagu Maarja Magdalena lugu oli. Et minu elu võib-olla selline viimane lugu on, et kui ma läksin Tartu õppima, ma läksin Tartu ja seal sain palju uusi lähedasi sõpru. Ja 5,5 aastat hiljem, kui me olime igapäevaselt koos suhelnud, siis ma kolisin tagasi Tallinna ja eks me kõik naljatasime, et oleks äge, et kui ülikool kestaks edasi, et ei lõpekski ära, et tore oli koos. Aga ei kestnud. Tulin siia, elu läheb edasi. Et eks see on ka natukene kurb ja valus, aga elu ei ole staatiline. Et elu on pidevas muutumises, et inimesed, keda sa armastad, nad kasvavad suureks ja kolivad ära või kaotavad töö või leiavad parema töö ja lähevad mujal, et mõned abielluvad, mõned lahutavad, mõned surevad. Et asjad pole nii, nagu nad olid varem. Pärast seda, kui Jeesus Maarja Magdalenale oli rääkinud, läks ta teiste jüngrite juurde ja ütles neile, et põhimõtteliselt on aeg viia minu sõnum teiste inimesteni kogu maailma otsani. Et kõik on muutunud, on uus päev, uus ülesanne, uus teema. Jeesus ütleb neile, et nad saavad uue vaimu ja et neil ei ole millestki puudust uueks eluks. Et Jeesus on läbi selle uue vaimu iga päev alati koos nendega. Et kui palju inimesed kulutavad energiat ja aega unistades ja elades minevikus, soovides, et asjad oleks vanaviisi, et kui sa tahad midagi tähistada, mis kunagi oli väga hästi, siis tähista. Ole tänulik. Ja kui sul on midagi andeks paluda, siis mine inimesi juurde palu andeks. Ja kui sul on leinata, siis leina. Aga lõpuks me peaksime edasi liikuma, mitte elama minevikus. Et kui Jeesus ütleb sulle midagi, kellegi, millegi või mingi aja kohta, et lase seal minna, võta vastu uus päev, võta vastu uus vaim, ülesanne, uus osadus, et siis kuula teda. Et kui me hoiame minevikust kinni, siis ei ole me käed vabad, et Jumalaga koos võtta vastu uut päeva, uut ülesannet. Et see oligi minu mõte, et natuke juhtida sellisele Maarja Magdalena loole tähelepanu. Aitäh! Suur tänu, Mihkel, selle sõnumi eest ja seda uuendust jätkates, uuenduse teemat, kutsun Vaidot ka korraks ette. Kaks nädalat tagasi kogudusena valisime uue juhatuse ja tahtsin teid informeerida, et uus juhatus kogunes sellel esmaspäeval. Meie esimene koosolek vaatasime põgusalt üle eelmise juhatuse tehtud tööd ja võin öelda, väga suured kiidusõnad eelmisele juhatusele, protokollid väga hästi vormistatud, töö väga hästi tehtud, et veel kord tänu eelmisele juhatusele väga hästi tehtud töö eest, aga uus juhatus ühe esimese asjana, mis me arutasime, oli see, et kuidas rohkem kaasata koguduse liikmeid ka juhatuse töösse või anda nagu rohkem tagasisidet juhatuse tööst koguduse liikmetele ja me otsustasime sellise asja, et me avalikustame juhatuse protokollid meie koguduse maili listis. Ehk Taavo on teinud ära hea töö, on
puhastanud ära meie koguduse meililisti selles mõttes, et kes me kogudusest on lahkunud või ei ole meie aktiivsed liikmed, need on meie koguduse meililistist tänaseks eemaldatud. Kõik, kes on koguduse liikmed, on listis alles ja meie aktiivsed koguduse sõbrad, kes ka aktiivselt kaasa töötavad, on alles. Ja esimene protokoll on ka eile sinna listi saadetud, te saate sellega tutvuda, aga kes nüüd koguduse liikmetest veel ei ole liitunud meie koguduse meililistiga, aga omab arvutit, siis olge kenad, andke palun Taavo kätte oma meiliaadress, samuti ka meie koguduse aktiivsed külastajad, aktiivsed sõbrad, olete ka teretulnud meie listi liikmeteks ja seda kaudu soovime anda ka teile infot ja ootame ka siis teie tagasisidet ja kaasamõtlemist meie koguduse teemadel. Aitäh teile! See info käib ka nende inimeste kohta, kes meid vaatavad otse ülekannes. Tere hommikud ka teile! Ja tahaks öelda, et see armas lugu, mida Merle meile esitas täna hommikul, seda on võimalik ka video vahendusel veel näha selle nädala jooksul, sellepärast, et Janno tavaliselt riputab need koosolekud üles pärast teisipäev või kolmapäevast päeva, et see jää siis viimaseks korraks meile seda ilusat laulu kuulata. Ja võtame siis sellest osa jõudu mööda. Aga me palume nüüd meie külalised Eelimi kogudusest jälle meie ette, et juhatada meid ülistuses. Isandalt, Jeesuselt, Kristuselt, armas kogudus. Ja me ütleme väikese tervituse ja tunnistuse siia ka teile. Et Apostlite tegudes on üks kirjakoht. Aga te saate püha vaimu väe, kes tuleb teie peale ja te peate olema minu tunnistajad Jeruusalemmas ja kõigel Juuda ja Samaaria maal ja maailma otsani. Ja ma ei tea, kuidas teil on, aga viimastel aegadel hakkas mu südames tekkima üks igatsus, et ma tahan ka näha ja kogeda seda, kuidas inimesed saavad päriselt päästetud. Et kuidas see käib? Et ma olen olnud usklik 13 aastat, aga ma ei ole seda näinud. Ja siis mõtlesin, et ma lähen välja, ma lähen evangeeliumi kuulutama, palusin, et Jeesus, palun tule, ma lähen nüüd evangeeliumi kuulutama. Läksin tänavale ja üks mees oli, kelles lonkas. Mõtlesin, tema vajab Jeesust. Astusin ligi, et tere, et kas ma võin sinu eest palvetada? Sul on siin jalgaige. Ei, mine minema. Ajas mind minema. Mõtlesin, et no lähen edasi, pole midagi. Lähen ikka julgelt edasi. Järgimine mees istus oli ka kuidagi kahtlane. Mõtlesin, no, et ta vajab kindlasti Jeesust. Astusin ligi, kas ma võin sinu eest palvetada? Juhtus nii, et see mees rääkis hoopis minu ära ja ma läksin minema sealt. Ja oli kolmas inimene, keda ma nägin juba eemalt, et rasta patsi, tundus, et ta oli selline, kes nagu tarbib narkootikumi ja väga õnnetu näoga. Ma astusin talle ligi, et tere, mis su nimi on ja kuidagi ma tundsin, et tahaks talle Jeesusest rääkida ja ta ütles, et mu sees on selline karje, ma karjun iga päev, ma karjun, aga ma vajan abi. Ma ütlesin, et sa vajad Jeesust. Ei, ära mul ainult Jeesusest räägi. Ja see asi lõppes. Ja mul oli kolm katset, mis nagu luhtusid või nurjusid. Ja ma ei õnnetuks. Ja kujutage ette viljapõldu, mis on täis küpsenud vilja. Ja põllu ääres seisab kombain. Tahab minna seda vilja lõikama. Aga kombain vajab juhti. Kombain üksinda ei saa tööga hakkama. Ja ma olin Jumala ees ja
Jumal näitas mulle sellise asja, et ma armastan neid inimesi. Ma tohutult armastan igat inimest sellise armastuse, ma teeks kõik, et ta saaks lepitatud minuga. See on minu töö. Ta otsib tikutulega taga inimesi, kes annaks ennast talle elavale Jumalele üle, et Jumal saaks tegutseda. Me oleme need kombainid, aga et minna välja vilja lõikama, me vajame ühte. Jumala püha vaimu. Püha vaim on see, kes teeb selle töö. Mina läksin põllule, päid lendas, vilja lendas siia sinna kolmandasse kohta, aga ei saanud vilja koguda salve. Aga siis juhtus midagi. Ma olin kodus ja ühel päeval mu silm ette tuli raagusoks. Ma olin täiesti teadvusele normaalne. Raagusoks tuli, sellele oksel hakkasid tulema külge pungad, siis hakkasid tulema lehed ja lõpuks see oks läks nagu väga palju õisi tuli sinna sisse, nagu sinna selle oksa peale. Ja see näitas minu vastu üks kõnetus tuli. Su elus ei ole vilja. Aga Jumala sõna ütleb, et teid tuntakse teie viljast. Ja korraga Jumal näitas, milline ma olen seespidis inimese poolest. Armsad, seal ei olnud midagi ilusat, aga meil on lootus. Koos Jumala püha vaimuga, koos Jumalaga me saame vabastatud kõigest, mis meid seob igast ahelast. Kui me laseme tal näidata, kui me laseme nagu teha selle puhastustöö lõpuni ja paluda, issand, palun aita mind. Jeesus, aita mind. Püha vaim, näita mulle mind ennast. Ma tahan saada ise endast vabaks, ma tahan olla sinu kasutusel ja sinu teenistuses. Ja 2 nädalat tagasi juhtus midagi, mis ei olnud mitte midagi minust. Ma lihtsalt lühidalt räägin teile. Ma läksin juuksurisse, ilma, et ma oleks midagi ette valmistanud või palvetanud. Ja korraga seal hakkasid toimuma asjad, mille ka tunnistajaks mina olin. Nimelt see juuksur oli oma südames igatsenud kohtuda Jumalaga, aga ta ei teadnud, kuidas seda Jumalat leida. Ta oli koduteel tihti pannud mängima pereraadio ja kuulnud, et need inimesed räägivad, nad on nii õnnelikud, aga mida mina pean tegema? Ma igatsen ka seda, aga keegi kunagi ei räägi, kuidas ma seda saaksin. Ja siis astub juuksuri uksest sisse üks inimene, kes ütleb, et teate, mul on kohe vaja juuksuri aega, kohe lähiajal. Juuksur vastab, 1. aeg, 31. märts. Samal ajal, kui see mees sisse astus, astus sisse üks proua, kes kuulis seda vestlust pealt ja ütles, et aga teate, minul on, mina võin andma oma aja teile, sest ma just tulin teatama, et ma ei saa tulla juuksurisse. Nii et samal ajal nad vahetasid, nii et see noormes sai aja. Järgmine asi, astus sisse üks mees väikese lapsega ja ütles, teate, see on praegu ime, et meie väike poeg tahab tulla juuksurisse. Ta mitte kunagi ei taha juuksurisse tulla, meil on kohe vaja juuksuri aega. Juuksur vastas, 1. aeg, 31. märts. Ja see mees küsis, kas te teate, kuhu ma saaks minna, kas on mingit juuksurit lähedal? Me teadsime ühte, helistasime ja sealt öeldi, tulge kohe, meil on poole tunni pärast aeg. Ja 3. asi, see mees saigi ja see juuksur kogu aeg nagu tunnistas seda nägi ja 3. oli see, et ta ütles, et sinul oli täna hommikul juuksuri aeg. Aga eile õhtu tuli mulle telefoni kõne ja keegi helistas ja ütles, et teate, ma pean oma homme hommikuse aja tühistama. Ma ei saa tulla. Aga juuksur mõtles, et aga mul on ju klient seal juba ees. Keegi oli kogemata mingil põhjusel pannud aja ja ta ütles mulle, et kuule, et keegi tühistas täna hommikul selle aja. Muidu me ei oleks üldse välja tulnud selle ajaga. Ja siis ta hakkas tunnistama. Ja ütles, et ma läksin oma abikaasaga hommikul riidu. Mida ma pean tegema? Ja korraga, teate, mu suu avanes ja need sõnad, mis nagu sellele inimesele tulid, need tõesti, nagu mina rääkisin, aga need tulid otse Jumalalt. Ja see inimene sai üles õhutatud, julgustatud, kuulis evangeeliumi ja see olukord lõppes niimoodi, et ta küsis, et mida ma pean tegema? Võtta Jeesus vastu. Ja siis mina olin seal lihtsalt,
ma ei ole isegi valmis selliseks olukorraks, et keegi küsib, aita mind, mida ma pean nüüd tegema. Ja siis me palusime, et saaks oma patud andeks ja et Jeesus võiks tulla tema südamesse ja ta võiks hakata koos Jumalaga käima. Ja siis ta sai nii õnnelikuks, ta nuttis, ta oli nii õnnelik. Teate, kui imeline see oli näha, et keegi annab oma elu Jeesusele. Kas see ei ole meie igatsus kõigil tegelikult? Et näha nagu vilja, et nüüd Eestimaa on küps. Teate, nad on, et see vili on juba nii küps, Jumala kallis vili, et ainult puhu, mine ligi ja astu ja puuduta, ta juba, ta on valmis, sest see inimene ütles, ma ei jaksa enam, see maailm on mind ära tüüda, nad on juba vihas, nad on tüdinud, need asjad ei rahulda, kogu see väline glamuur ja mis iganes täna Eestimaal noorte inimeste üle on. Aga ta sõitis koju ja Jumal tegutses edasi, ta sai sõnumi või ta tütar nagu helistas, ta ütles, et emme, sa ei kujuta ette, issi on praegu nii rõõmus ja tead, ta tahab sind restorani viia. Ja siis see naine pärast õhtul saatis sõnumi, ütles, kas sa tead, et mu mees, ma näen alati nii palju vaeva, et temaga ära leppida, ta on väga suure egoga. Aga leppimine pole kunagi varem olnud nii lihtne nagu täna. Ma olen nii õnnelik. Tänu Jeesusele ja neid inimesi on meie ümber nii palju, anname ennast Jumala ja tema püha vaimu kasutada, sest ta tahab, et kõik see vili saaks salve kogutud. Aga keda ta kasutab? Sind ja mind. Ei kuskilt kedagi kaugelt Ameerikast. Need asjad ei ole ainult seal, need saavad juhtuma Eestis üsna pea, juba juhtuvadki. Ja mina võisin olla ühe asja tunnistaja, selle ma rõõmuga tahtsin teile jagada. Et Jumal on elav ja tema püha vaim on tõeline, kes on isik, kes tahab iga üksikuni jõuda sinu kaudu. Et ole väga julge, astume Jumale ette oma igatsustega ja ta täidab need. Amen. Võime koos ülistada seda isendat, kes on vägev. Päästma, vabastama, tervendama, tooma lahendusi. Yeah.
kõrge, kõrgeks kiidetav. Sinu nimi on suur ja siin me tahame teenida, siin me tahame kiita ja ülistada. Sinus on meie usk, meie lootus, meie armastus. Halleluja, Jeesus! Las sinu elavad vee voolata meid igaühe südamest välja, issand, nii et inimesed meie ümber võiksid maitsta, issand, seda, et sina oled hea. Sina oled hea. Sinus on kõik lahendused, kõik abi, kõik, mida me vajame, on sinus, issand. Halleluja, tänu sulle. Ülistus, Jeesus. Ülistame veel, issand. Andke andeks, kui see on natuke pikem, kui te olete tavaliselt peab hommikult rind, aga ülistame teda. Jeesus, võimsai nimi, see
Meie Jumal on suur ja sellest suurusest on tulnud tunnistust andma Jeesus Kristus. Kord siia maa peale tulles, aga ta läks siit maa pealt tagasi, ta läks üles isa juurde, kus ta on täna meie eest palvetamas. Ja ta koos isaga omakorda läkitas püha vaimu, kelle läbi meie südametes on see elu, mis tuleb Jumala käest. Head sõbrad, armsad õed ja vennad, tahan teiega täna jagada paari mõtet Johannese evangeeliumist ja need on pigem täna tunnistuse jagamine Jumala sõna kogemusest kui lihtsalt üks jutlus. Ja olen viimastel nädalatel ka lugenud Johannese evangeeliumi ja kaks kohta, mis mind nende viimaste päevade jooksul on kõnetanud, tahaksin seda teiega jagada. Nii et tänane jutlus on pigem kui tunnistus, aga võib-olla on sellest kellelegi täna ka kasu. See on olnud mu palve Jumala poole, et oma sõna läbi ja oma vaimu läbi meid kõnetaks. Esimene nendest kohtadest on Johannese 14. peatüki lõpusalmid, loen siit 27-31. Rahu ma jätan teile, oma rahu ma annan teile. Mina ei anna teile nõnda, nagu maailm annab. Teie süda ärgu ehmugu ega mingu araks. Te kuulsite, et ma ütlesin teile, ma lähen ära, ja tulen tagasi teie juurde. Kui te mind armastate, küll te siis rõõmustate, et ma lähen isa juurde, sest isa on suurem kui mina. Ja nüüd ma olen teile seda öelnud, enne kui see sünnib, et te usuksite, kui see sünnib. Ma ei räägi enam teiega palju, sest maailma vürst tuleb ja tal ei ole mingit voli mu üle. Vaid et maailm saaks aru, et mina armastan isa ja teen nõnda, nagu isa mind on käskinud. Ja teine koht on Jeesuse ülempreesterlikust palvest, Johannese 17. peatükist 4. salm. Mina olen sind kirgastanud maa peal, lõpetanud töö, mille sa mulle andsid teha. Aamen. Nii nagu me teame, Johannese evangeeliumi peatükid 13. kuni siis 18. on tegelikult Jeesuse viimased õpetused, viimased kõned oma jüngritele, oma kuulajatele enne seda, kui Jeesus mõistetakse surma ja ta hukatakse. Ja ta räägib oma jüngritele päris paljudest erinevatest asjadest ja nii mõnigi nendest võib esmahetkel või sellel hetkel tõenäoliselt jüngritele jääda käsitlematuks või arusaamatuks,
millega on tegemist. Jeesus on neile mitmel korral öelnud, et ta läheb Jeruusalemma ja seal ta tapetakse. Jüngrite ärevus, tõenäoliselt neid sõnumeid ja mitmel korral Jeesuse suust kuuldes järjest kasvab. Ometi nad on tulnud Jeesusega koos Jeruusalemma, sisenenud sinna ja elanud kaasa kõik need sündmused, mis seal on toimunud. Ja pannud tähele siis seda, mida Jeesus räägib, mida ta on õpetanud. Ja ma arvan, nii mõndagi nad ei mõista, mida Jeesus sellel hetkel neile ütles. Ja see teadmatus, see mõistmatus selle tulevuse suhtes veelgi kasvatab seda ärevust, mis saab meist edasi, mis saab sellest, mida me oleme uskunud, mida Jeesus on õpetanud ja me oleme uskunud, et ta on Messias, et ta kehtestab oma valitsuse. Ka need küsimused, mis juutide seas on üles tõusnud. Ja kõik see kasvatab rahutust jüngrite südamest. Jüngrite südames. Jeesus ütleb, et see, mida tema annab, see rahu, mille ta annab, see on midagi muud, see on midagi teistmoodi, kui see maailm pakub. Mis see siis võiks olla? Ja nii me leiame jüngrid sellise rahutuse ja ärevuse keskel. Ja kas see ei ole midagi nii loomupärast ja tavapärast tegelikult meie kõigi jaoks? Meie elus on etappe, on olukordi, kus me ei tea, mis saab edasi. Millised on need tuleviku väljavaated, mis meid on ees ootamas? Mis on need sündmused, mis meie ümber meis on tekitanud rahutust ja teadmatust tuleviku suhtes? Ja kas me kaotame selle tasakaalu, selle sisemise rahu? Kui mõelda sellele, mis olukorras Jeesus ise on, ta teab, et ta on vastu minemas oma surmale. Ja on hämmastav, milline on tegelikult tema sisemine rahu. Küll on seal võitlust. Me näeme seda võitlust Getsemani palve puhul ja see, kuidas Jeesus on Getsemanis palvetamas ja võitlemas. See räägib ka sellest sisemisest tormist, mis on tema sees. Ometi on ta vägagi kindel ja kindlameelne minema seda teed, mis teda on ees ootamas. Ja see rahu, mis on tema sees, see rahu, mida ta on valmis jagama oma jüngritega, nende inimestega, kes on tema vahetus läheduses, tema ümber, kes on temaga käinud koos. Ja seda sama rahu, mis on tema sees, ta on valmis andma oma jüngritele. Me näeme ka seda, kuidas Jeesus tegelikult teab, mis teda ees ootab. Ja ta teab ka seda, kes on tema tegelik vaenlane või mille vastu tal tuleb seista. Ta ei kanna viha variseride vastu, ta ei kanna viha juuda vastu, kes ta on ära annud, kes ta on reetnud. Ta ei kanna viha Pilaatuse vastu, Heroodese vastu. Aga ta teab, kes on ta tõeline vaenlane. Ta oskab adresseerida selle õigesti ja ta teab, et isa antud väe läbi on tal võit selle vaenlase üle. Jeesus ütleb seda siin. Maailma vürst tuleb. Ta teab, et see tuleb ja see võitlus seisab ees. See hukkamine seisab ees. Surm Golgatal seisab ees. Aga mida Jeesus ütleb oma jüngritele? Ta ütleb, tal ei ole mingit voli minu üle. Kuidas sellest aru saada? Mida jüngrid mõtlevad? Selle maailma vürst ta ju hävitab Jeesuse. Ja sellel hetkel nad ei mõista, aga hiljem nad saavad aru. Aga Jeesus teab, et tegelikult sellel vürstil, kuigi see näiline võit saavutatakse, ei ole mingisugust voli tema üle igaviku perspektiivis. Mõtlesin nendele Jeesuse sõnadele, mida ta siin oma jüngritele räägib. Meie olukord täna on mitmeski asjast teistsugune ja me teame, mida Jeesus on teinud.
Aga ma mõtlen jüngritele ja sellele kartusele, mis võis olla nende südames, ja sellele Jeesuse tõotusele ja lubadusele, mida ta neile ütles. Rahu ma jätan teile, oma rahu annan ma teile. Me oleme elamas täna maailmas, mis on muutunud meie ümber nii rahutuks. Kõigest veel paar kuud tagasi ei osanud me arvata seda, milliseks on kujunemas see maailm ja milliseks ta on muutunud, milliseks ta on kujunenud. Täna on meil küsimus selles, mida teeb meie uus värskelt ametisse astunud valitsus. Kui palju on ta valmis alluma sellele survele, mida Euroopa Liidust sellele valitsusele peale pannakse? Kui palju on nad valmis järele andma ja maad andma nendele suundumustele ja nendele nõudmistele, mis järjekindlalt hävitavad jumaliku plaani ja jumaliku tahet meie maal? Kõik need küsimused tekitavad võib-olla ühel vähemal või suuremal määral teatavat nõutust ja kartust tuleviku suhtes meis kõigis. Jeesus aga ütleb, rahu ma jätan teile, oma rahu ma annan teile. Kuidas on täna meiega? Kuidas on sinuga? Kas sa oled Jeesusele nii lähedal, et ta sõnad kostuvad sinu südames? Kas see rahu, mida Jeesus omas enne oma hukkamisele vastu minekut, nendest raskustest läbi minekut, mida ta omas enda sees, kas täna see rahu, mis tuleb Jeesusest, on sinu südames? Kuidas me täna käitume? Kas me hakkame otsima süüdlasi, kelle peale oma pahameelt ja oma kartust välja valada? Kas me oleme süüdistamas oma valitsust ja oma ministreid? Kas me oleme süüdistamas Putinit selles, mida ta teeb? Kas me oleme süüdistamas inimesi, kes neid asju ellu viivad? Või kas me näeme tegelikult seda, kes on kõigi nende halbade asjade põhjustaja? Ja Jumala lastena ja Jumala antud väega võitleme selle tegeliku vaenlase vastu. Nii nagu Jeesus ütles, selle maailma vürst tuleb ja tal ei ole mingit voli minu üle. Kas me täna Jumala lastena usume seda, et kõik see, mida saatan tegelikult tahab hävitada ja purustada, temal ei ole lõpliku meelevalda, vaid Jumalal, meie isal, on lõplik meelevald ja lõplik plaan kogu selle universumi suhtes. Ja meie selle Jumala lastena, kuidas me käitume? Kas me oleme need, kes me usume ja teame, et meie isal on kontroll kogu universumis toimuvõile? Meile on antud üleskutse olla rahutegijad. Meile on antud üleskutse valvata ja paluda. Kas me teeme seda? Me ei saa seda rahu mitte kuskilt mujalt kui Jumala käest, kui Jeesuse käest. Ja meil ei ole endil mingit meelevalda ka nende sündmuste üle iseenesest, mis meid ümbritsevad ja mis meid ka võib-olla ohustavad. Aga meile on antud meelevald Jumala lastena palvetada ja otsida Jumala palet. Ja võidelda seda vaimset võitlust. Seista vastu neile kurjuse jõududele, mis on võitlemas taeva all. Ja huvitav on tegelikult see, või ma ei tea, kas huvitav, aga tõsiasi on see, et oma tööriistadena kasutab nii Jumal kui saatan inimesi. Ja tihti peale me adresseerime oma võitlused ja oma viha just nimelt nende inimeste peale, aga mitte sinna, kus see adressaat tegelikult on. Ja sellepärast ma tahaksin, armsad õed ja vennad, teid täna üles kutsuda. Mõelgem sellele, kes mida põhjustab ja milliste relvadega, milliste võitlusvahenditega meil tuleb vastu astuda. Ja kellele tuleb ennast allutada ja kelle poole palvetada, Jumala poole palvetada.
veel enam palvetada, kui me oleme seda teinud seni. Ja sellepärast olen ma ka üles kutsunud kogudust nendel viimastel nädalatel kogunema selleks, et otsida Jumala palet, et hüüda appi Jumalat, et võidelda õigesti, et olla varustatud Jumala väega. Jeesus ütles, ärge kartke neid, kes ihu tapavad. Hinge ei suuda aga tappa. Pigem kartke teda, kes võib nii hinge kui ihu põrgus hukata. Inimlikult on loomulik, et me kardame sõjakoledusi, me kardame raskusi. Me kardame neid halbu asju, mis on läbi ajalu inimestele osaks saanud ja mis võivad uuesti esile tulla. Aga armsad, ma usun, et me Jumala lastena ei pea neid kartma. Need ei ole kerged sõnad öelda niimoodi. See võib kergelt kõlada ja kahtlemata raskuste sees ei ole meeldiv olla. Aga astume vastu täna koos Jumalaga sellele hirmule, mis meid tahab vangistada, mis meid tahab rünnata. Ja kas me oleme valmis usus, selles usus palvetama, et meil on kõik väeline Jumal, kes on saatnud oma poja Jeesuse Kristuse selleks, et tühjaks teha kuradi töö, kelle eesmärk on hävitada. Meil on täna õigus palvetada, nii kaua kui kestab kristlik kogudus siin maailmas. Seni kuni Jeesus ei ole tulnud tagasi, meil tuleb võidelda jumalike väärtuste pärast ja see on rahu, see on armastus, see on hoolivus ja üks meel. Aga me ei tohi lasta ennast hirmutada sellest, millega hingevaenlane meid hirmutada püüab. Ja nüüd see teine salm Jeesuse ülem preesterlikust palvest. Lugesin seda mõned päevad tagasi ja kogu seda 17. peatüki ja see salm kuidagi köitis mu tähelepanu. Ja Jeesus ütleb, mina olen sind kirgastanud maa peal, lõpetanud töö, mille sa mulle andsid teha. Ka seda palvet Jeesus oli palvetamas oma maise elu lõpupäevadel. Ees seisis veel kohus ja hukkamine, mille läbi teostus tegelikult see lõplik eesmärk, mille pärast ta oli siia maailma tulnud. Ja ta ütleb siin juba selles palves, et ta on lõpetanud töö, kuigi Golgata seisis veel ees. See, et ta niimoodi ennast väljendab, näitab seda, et Jeesus oli juba otsustanud oma tahte lõplikult allutada isa tahtele ja plaanile. Ta oli tulnud siia maailma selleks, et surra meie kõigi pärast, meie kõigi eest, meie patu pärast. Ja ta oli otsustanud, ükskõik kui raske see võitlus veel on ja see koorem kanda, ma lähen oma isa tahtes lõpuni. Aga see salm näitab meile ka seda, et kogu Jeesuse maine elu, see mida ta oli eelnevalt teinud, enne kannatusnädala sündmusi, see oli elatud selliselt, et see austas isa. See austas isa Jumalat. Ma olen sind kirgastanud maa peal, lõpetanud töö, mille sa mulle andsid teha. Ka see, mida Jeesus maa peal käies tegi, see oli Jumala plaan. Jeesus jagas Jumala armastust, tervendas haigeid, ajas välja kurje vaime, tegi inimesi vabaks, jagas Jumala olemust, Jumala loomust, Jumala armastust. Ja see ühel hetkel seda lugedes pani mind esitama ise endale küsimust. Kui palju austab, kui palju kirgastab minu elu Jumalat siin maailmas? See üürike aeg, mis igaviku vaatevinklist on antud mulle elada siin maailmas. Kuidas kirgastab see elu Jumalat minu elu kaudu? Minu sõnad, minu teod, minu suhtumised. Ja teiseks, kas ma olen ustavalt täitmas
seda eesmärki, seda ülesannet, milleks Jumal mulle on elu kinkinud. Jeesus ütles isale selles palves, mina olen sind kirgastanud maa peal, lõpetanud töö, mille sa mulle andsid teha. Jumal ei ole lasknud meil kellelgi juhuslikult siia maailma sündida. Meil igal ühel on oma ülesanne, oma väljakutse. Kas sa oled seda Jumala käest küsinud? Kas sa oled selle Jumala ees enese jaoks selgeks teinud? Miks Jumal sulle on elu kinkinud? Kuidas sa kasutad seda aega, mis sulle on antud? Kas see elu, need tegevused, millega sa tegeled, millele sa oma aega pühendad, millele sa panustad, kuhu sa kasutad oma ressursse? Kas see kirgastab Jumalat? Kas see austab Jumalat? Me oleme lähenemas aprillikuule, kus me taas meenutame Kristuse kannatust, surma ja ülestõusmist. Olgu Jeesuse eeskuju selle salmi valgel meid uuesti innustamas. Mõtlen siin eelkõige sõnakuulelikust ja sihikindlust isa antud ülesande täitmisel ja eesmärgi saavutamisel meie igaühe elus. Jeesus teadis, et tema töö saab tehtud ja selle järel ta palus isa, et see kirkus, millest ta oli loobunud, saaks taastatud. See on Johannese 17.5, järgmine salm siit, kus Jeesus oli öelnud, mina olen siin kirgastanud maa peal, lõpetanud töö, mille sa mulle andsid teha. Ja nüüd kirgasta ka sina, isa, mind enese juures selle kirkusega, mis mul oli enne maailma rajamist sinu juures. Jeesuse süda igatses sinna tagasi, kus ta pärit oli, kus ta oli tulnud. Ja ta teadis, et see paik ootab teda ees, kui ta on täitnud oma ülesande. Armsad, kas meie eesmärk täna köidab meid nii, et me tahame sinna, kuhu Kristus meile on läinud aset valmistama? Kui me oleme täitnud oma elu ülesande, kui me oleme teostanud selle töö, mille Jumal meile siin maailmas on andnud, siis me tahaksime olla seal, kus on Kristus. Kus on Jumal, olla igavesti koos. Aga kui palju täna see eesmärk meid kedagi köidab? Ma tahaksin, et see saaks meie jaoks väga reaalseks ja väga elavaks. Ja seda ka nende sündmuste valgel, millest meil võib-olla siin elus tuleb läbi minna. Ka sellisel juhul, kui võib-olla eesseisvad ajad ei ole mitte kergemad, vaid hoopis raskemad, kui on olnud senised. Et kõige sellest läbi, ja selle taustal paistab meile tegelikult see taevane kodu, kuhu me oleme suundumas. Kui ma seda lugesin, mulle meenus see, mis apostel Paulus ütles teise Timoteuse kirjas, 4. peatükis salmid 7 ja 8. Olen võidelnud head võitlemist, lõpetanud elujooksu, säilitanud usu. Nüüd on mulle valmis pandud õiguse pärg, mille issand, õiglane kohtunik oma päeval mulle annab, aga mitte üksnes mulle, vaid kõikidele, kes igatsevad tema ilmumist. See, mida Paulus mõistis, see on imepärane tunnistus. Ma olen hästi võidelnud, ma olen usu säilitanud. Ma olen teostanud selle ülesande, mille Jumal mulle on annud. Ja koos Kristusega on see võimalik ka sinu ja minu jaoks. Olgu Jumal meile armuline. Soovin meile kõigile osadust ja rahu Kristusega. Nii kannatuses kui rõõmus ja õnnistavat pärale jõudmist, millal iganes see meie kellegi jaoks sünnib. Lõpetan Jeesuse sõnadega. Inimesed jäävad hingetuks maailma peale tulevate sündmuste kartuses ja ootuses, sest taevavägesid kõigutatakse. Ja siis nad näevad inimese poega tulevat pilve sees
väega ja suure hiilgusega. Aga kui see kõik hakkab sündima, siis tõstke oma pea ja vaadake üles, sest teie lunastus läheneb. Aamen. Tõuseme ja palvetame. Kas on palvesoove? Ja. Kas on veel? Lähme isa ette. Isa taevas, tänu sulle selle aja eest, koos kogudusega sinu palge eest täna siin. Me oleme võinud kogeda sinu armastust, su lähedust. Ja issand, sa oma sõna läbi oled kinnitanud oma ustavust ja seda, et sinus on rahu ja seda rahu sa tahad anda. Jumal, sinus on meie eesmärk. Sina oled see, kes sa oled annud meile elu ja kes sa oled annud sellele elule põhjuse ja eesmärgi ja ülesande. Isa, aita meil seda mõista. Aita kasutada neid päevi, mis sa meie kätte oled annud õigesti siin maailmas. Ja kogu aeg selle juures meeles pidades seda lõpliku eesmärki, seda taevast kodu, kuhu sa tahad meid kõiki viia. Isa, ma tänan, et sina annad rahu. Sina annad tarkuse. Sina annad väe. Isa, nii nagu Jeesus sai jõudu sinu käest ja ta otsustas olla sulle sõnakuulelikuni lõpuni. Täita kõik need ülesanded, mida ta oli saanud tulles siia maailma. Jeesus, ma tänan, et sa jäid ustavaks. Tänu, et see, et sa teostasid Golgatal lunastuse meie kõigi eest, selle tõttu võib meil täna olla lootus. Meil võib olla täna elu. Meie elul võib olla täna eesmärk. Issand, me täname sind selle eest. Ja kui sa oled täna meile ka tuletanud meelde seda, et põllud on valged lõikuseks, aga Jumal, me tõepoolest ise ei suuda ega ise ei oska. Me võime pigem teha kahju, kui me hakkame ise rapsima. Aga me palume, et sa varustaksid meid oma pühavaimuga ja kasutaksid meid selle lõikuse kogumisel. Issand, et sa võiksid kasutada meid sinu lastena selle maailma keskel elades õnnistuseks nendele inimestele, kes on meie ümber ja kellega me kokku puutume. Aita, et me oskaksime lootusrikkalt seda armastuse sõnumit edasi anda, mis tuleb sinu käest, et on olemas pääste, et on olemas paikus on rahu, et on olemas võimalus igavesti kord elada koos sinuga. Näha sinu kirkust, näha sinu au. Isa, ma palun aita meil täna olla selle sõnumi jätkuvad tunnistajad ja rõõmsad tunnistajad. Ja igal päeval, mille sa meile veel siin maal kingid. Aga isa, täna me tahame sinu lastena paluda, et sa kingiksid rahu. Ka kõigis nendes ärevuskolletes, issand, ja nendes olukordades, millest meil kellelgi tuleb läbi minna, isa, me palume selle väikese maa lapi pärast, kuhu sa Eesti rahva oled pannud elama ja need inimesed, kellega koos teiste rahvuste esindajatena sa oled pannud meid elama siin. Issand, me tahame taotleda selle maa rahu, selle maa heaolu ja õnnistust sinu käest. Ja issand, me palume, et kõik need inimesed, kes siin elavad, võiksid kuulda tõde sinust ja et nad ei hülgaks seda. Et nad ei keeraks jätkuvalt selga sinule, vaid issand, nad võiksid otsida su palet, alandada ennast sinu ette ja vastu võtta selle pääste, mida sa pakud. Jeesus, ma palun, et see armastus, millega sa meid oled armastanud ja meid välja tõmmanud pimeduse riigist ja asetanud oma riiki, et see armastus võiks meist selliselt pulbitseda ja meist välja kiirata, see äratab ka teiste tähelepanu ja nad hakkavad otsima sind.
Nad hakkavad esitama neid küsimusi, kuidas võin mina saada päästetud. Ja issand, sa juhid meid kokku nende inimestega ja me saame neile näidata teid sinu juurde. Sinu kui päästja juurde. Sest meie ei saa päästa, aga sina saad päästa. Ja sellepärast me palume su armu ja halastust ka täna meie rahvale, oma lähedastele, nendele inimestele, kellega pärast me päevast päeva palvetame. Issand, me palume, et nad võiksid vastu võtta sind. Ja issand, et meie süda oleks tõepoolest täidetud selle kaastundega, selle hingede kahju valuga ja selle armastusega. Jeesus, tänu, et meil on rohkesti lootust sinus pühavaimu väes. Ja saame palume ka Lisette õe pärast, kui ta on esitanud selle eest palve. Jumal, sina tead, milles on see vajadus. Tänu, et sina oskad abi anda ja sa tahad abi anda. Ja me palume sinu armu, sinu ja issand kõike seda, mida selles olukorras on vaja. Issand, sa tead neid eestpalveid, mida me ka Nõmme kogudusena jätkuvalt oleme palvetanud sinu poole. Need inimesed, need perekonnad, need olukorrad. Isa, me täna lihtsalt jälle meenutame neid sulle ja tänu, et sinu käes on lahendus, et me usume seda. Me täname sind palve vastust eest, mida sa oled annud. Ja issand, ma palun, et ka nüüd, kui me siit lahkume, sinu rahu võiks jääda meisse ja meie üle ja sinu vägi täidaks meid, et me oleme julged sinus ja sinuga koos selle maailma sündmuste keskel, issand, kuni sa meid viid sinna, kuhu sa oled läinud meile asemeid valmistama. Aita, et me võiksime olla valmis ja tänu, et sa teed meiega tööd. Tänu, et sa oled olnud oma vaimu läbi täna meie keskel. Sa oled annud oma lähedust kogeda. Issand, me oleme võinud kõrgeks tõsta sinu nime ja kiita sind neid laule lauldes. Kiita sind oma südames, tõsta oma palved sinu ette ja hüüda sinu poole. Ja tänu, issand, et sa vastad, me usume seda. Tänu, et meil on täna su sõna, mida oleme võinud lugeda, mida oleme võinud tähele panna. Ja ma palun, et sinu vaim teeks need asjad meie sees elavaks, mida sa täna oled lasknud külvata meie südamesse. Et see vili, need seemned võiksid vilja kanda. Ja seda vilja, mis jääb, ja see austab isa sind. Aita, et see võiks meie iga ühe elus nii olla. Tänu sulle. Aamen. Jääme seisma, sest peatselt me lõpetame ja laulame viimast laulu täna hommikusel Jumala teenistusel laul number 493. Vabaduse hommikoitis üle sünge Golgata, lunastuse meile võitis Jeesuse hinnaga. Põlves põlve kuulutatud tõde maksab tänagi, keda poeg on vabaks teinud, see on vaba õieti. Iga maa ja rahva iluks vabaduse õnnistus, mille õilist avaks isuks siiras meele parandus. Põlves põlve kuulutatud tõde maksab tänagi, keda poeg on vabaks teinud, see on vabaks õieti. Ole ustav, ole valvan, vaba rahvas Kristuses,
hoia ristilippu kõrgel. Kas põlves põlve ulutatud tõde jõud saab tänagi, keda poeg on vabaks teinud, see on vaba õieti. Taevaisa, meie elupäevad on sulle teada. Me igaühe südamed on sinu kätes. Õnnista ja hoia meid. Kui me nüüd lõpetame selles paigas, lahkume siit ja läheme tagasi oma eluteedele. Issand, õnnista ja hoia meid. Issand, lase oma pale paistame üle ja ole meile armuline. Issand, tõsku oma pale ja andku meile oma rahu. Kolm ainu Jumala, Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen. Minge rahus. Aitäh meie!